Krökkunum byrja átta og er búinn þrjú verð ekki einsamt get fengið bringu með þekkið hana enda mamma vilja Halldóra Sér hljóðanna á hreinu Stína D Er ekki fætt í gær Ok Sigga skúr Þrýfur gangin alla daga Og í valfæginu verða þetta Sexy krakkar Allir í tíunda bekk Hvernig er ekki Hægt að nenn að kenna þeim Ríkei, skáttinn Eru skólastjórar Hver veit nema Að það gefi okkur tí Smoke weed every day. Smoke weed every day.